veux chanter encore vos yeux illustres. Rappelez-vous cet air où sous l'éclat des lustres, nous restâmes longtemps accoudés, une nuit. Ah, comme ce passé lointain s'évanouit. Je regardais vos yeux, vous regardiez mes lèvres. Ah, extase profonde où nous plongent ces fièvres. Et vos yeux me disaient qu'ici-bas le divin amour est un fantôme et qu'on le cherche en vain. La lumière est dans les grandes multitudes, et vos grands yeux versaient sur nos deux solitudes, lentes, avec des frissons magnifiques, la nuit. Ah, comme ce passé lointain s'évanouit. Ah, extase profonde où nous plonge ces fièvres. Je regardais vos yeux, vous regardiez mes lèvres. Et puis encore ce soir, vous vous êtes mise sur le tapis à rire et chanter, en chemise, la tête renversée en arrière, pendant que je considérais le lit d'un œil ardent. Ah, vos bras et vos seins soulevés et vos lèvres. Oh, nature, nature, est-ce ainsi que tu sèvres tous tes enfants d'amour, d'orgueil et de beauté, pour les faire souffrir pendant l'éternité? Oh, nature, marâtre effrayante et sublime, le lit est si haut qu'il semblait une cime. Vous, comme une sirène antique de la mer, soulevant vos deux seins avec un bruit amer, vous emplissiez le soir d'un rêve intraduisible, et je croyais alors à l'amour invincible. Je serai le chanteur éternel de l'amour. Je le célébrerai comme on chante le jour, le ciel, la nuit, le bruit du vent, les bois, les vagues, en des chants tellement doux et tellement vagues, et tellement émus et tellement troublés, que les plus affligés en seront consolés, que les femmes les plus tristes et les plus vieilles y verront circuler des visions pareilles à celles qu'autrefois elles chantaient, alors que leurs premiers amants n'étaient pas encore morts, et que tous les vivants, que tous les morts eux-mêmes, croiront, en entendant l'orgueilleux et suprême épanouissement de ce rythme vainqueur, entendre le dernier sanglot de leur vieux cœur. Avant que d'être un morne adorateur du rêve, je fus guerrier jadis et je portai le glaive. C'était au jour où tout Israël soulevait sa large main contre un empereur qui rêvait. Je luttais dans la nuit contre un millier de hordes. Et les musiciens sur la lyre à trois cordes célébraient au plus fort des combats ma valeur. Et maintenant je suis accablé de douleur. Et quand du fond de ma tristesse inexprimée, je regarde tes yeux si noirs, ô bien-aimé, il me semble toujours y retrouver, parmi les visions de ton grand amour endormi, l'effroyable bataille ancienne aux mille teintes, dernier souvenir des victoires éteintes.
vêtus. Quand nous serons là d'aimer, par un soir magnifique, nous en irons nous asseoir, près de la mer, sur les rochers blancs qui s'étirent, lentement vers l'amas des flots, que combattirent en vain les furieux siècles rudes et forts, et qui sont encore là quand les siècles sont morts. Là, sous le ciel immense et sur la mer immense, nous songerons avec terreur à la démence de l'homme, à la folie universelle, à tout, ce qui disjoint de cœurs sacrés où le feu bout. Et la nuit nous prendra lentement dans son aile, et le ciel éternel et la mer éternelle nous montreront combien c'est peu d'être vivant, et nous nous aimerons bien plus qu'auparavant. Quand vos cheveux seront redevenus poussière, quand la mort, l'indomptable et terrible coursière, vous aura remporté au pays des élus, quand vous ne verrez plus, quand vous n'entendrez plus, quand la tombe sur vous aura muré sa porte, je vous le dis encore, vous ne serez pas morte. Vous vivrez dans mes vers éclatants qui seront la confirmation juste de votre front. Oh, mon plus beau rêve, ma plus belle femme, dans ces chants qui seront les plus purs de mon âme, et dans le souvenir lyrique des derniers, adorateurs du rêve ardent que vous niez, et qui longtemps après célébreront vos charmes, quand mes yeux en seront encore remplis de larmes. La nuit avait été lugubre. J'étais seul, pleurant, quand tout à coup soulevant son linceul et dressant ses deux bras comme un mort qu'on oublie, le matin se leva plein de mélancolie. Elle s'en vint avec cet air bon et pieux que les femmes les plus froides ont dans leurs yeux, et ce je ne sais quoi de grave et de sauvage, de la chair condamnée à l'éternel veuvage. Elle vint et posa ses deux mains sur mon front. Oh, bien longtemps mon âme et mon cœur souffriront, mais toujours je verrai, dans un impérissable rêve, le mouvement dont cet être adorable me tendit ses deux mains blanches et les posa sur mon front, quand mon cœur lugubre agonisa. Je donnerais ma vie entière pour pouvoir, une dernière fois dormi, et grand ange noir, dans ta couche sur ta chère tête, tu sais-je, ensuite et pour toujours m'enfouir dans la neige des tombes. Il faudra que je te dise encore, je t'aime, mais que ce cri, comme le chant d'un corps, douloureux ou la voix funèbre d'une cloche, mugissent dans ton cœur comme dans une roche, et que toute la nuit, quand nous serons couchés, l'un près de l'autre, froid, triste et rapproché, il emplisse ton cœur lentement, ô maîtresse, comme l'appel dernier d'une armée en détresse, et qu'il t'éveille, et qu'il te fasse jusqu'au jour pleurer d'orgueil, et puis encore pleurer d'amour.
Je vous fatigue avec mes désirs incessants, avec mes cris. Je vous fatigue, je le sens, faible cœur. Mais la mort, qui n'est jamais là, elle, me jettera bientôt dans l'ombre universelle, où les fronts les plus chauds ne pensent plus jamais. Vous ne me verrez plus alors, vous que j'aimais. Son rire au fond de moi sonne comme une cloche, et ce sera bientôt. La mort est toujours proche. Vous ensevelirez mon corps vieux et perclus. Je serai bientôt mort. Vous ne m'entendrez plus. Et vous n'aurez plus un souvenir dans votre âme. Et vous n'entendrez plus mes paroles de flamme qui tombaient chaque nuit sur votre impureté. Et vous serez heureuse et froide. Oh, ma beauté. Quand j'aurai vécu de longues heures, loin, c'est toi qui m'as déjà relégué dans mon coin. Et quand, mort d'un vieillard usé par un long jeûne, je me rappellerai les temps où j'étais jeune. Songeant à toi, dont la tristesse m'a vaincu. Ah, quel dégoût profond j'aurais d'avoir vécu. Et qui sait si, brisé par tes ingratitudes, après les voluptés cherchant les solitudes, je ne m'en irai pas dans le fond des forêts, disparaître, comme à présent tu disparais, et compter lentement, avec des cris étranges, aux grands arbres pensifs et bons comme des anges, l'antique désespoir de mon cœur refermé. Mais qui donc seulement saura que je t'aimais? Là, de la jalousie horrible qui m'obsède, et honteux de ne pas savoir si je possède son âme comme j'ai son corps délicieux. Je veux parfois les vivre sous d'autres cieux. Peut-être en Palestine et peut-être en Norvège, sous un soleil de flamme ou sous un ciel de neige, pourvu que je sois loin de son corps, n'importe où. Mais je songe parfois aussi que le vent fou me chantera sa gloire toutes les minutes, sa gloire et ma défaite, et les suprêmes luttes, que partout je vivrai dans son souvenir cher, puisque les cieux brûlants me chanteront sa chair que le frisson des voluptés enflamme, tandis que les cieux froids me chanteront son âme. Depuis que j'ai perdu ces lèvres, si cruelles, pourtant, je ne vis plus. Je vais dans les ruelles, dans les faubourgs les plus déserts, pâle et nu-pieds, jusqu'à ce que la nuit tombe. Alors je m'assieds. J'attends. Et par moments, altéré de ce rêve qui me tend ses deux bras lointains, je me soulève et je la vois qui s'en retourne son tombeau. Je vois longtemps son front mélancolique et beau disparaître. Alors, seul sur cette terre infâme, vers le grand ciel qui m'a repris toute mon âme, je pousse une clameur horrible de trépas. Qui sait cependant si ce ne seront pas des plus sanglants lauriers d'amour, ô douleurs noires, qui me composeront ma couronne de gloire.
c'est par un soir d'hiver, morne, qu'elle mourut. Et tout mon deuil, déjà si dur pourtant, s'accrut. Encore de la douleur que ce soir pluvieux jeta sur tous les fronts des jeunes et des vieux. Il circulait dans l'air terrible des frissons mortuaires, des voix funèbres, des chansons, d'une lenteur et d'un désespoir tellement ineffable que j'en pleurais à tout moment, et que je croyais voir s'écrouler à la fois sur mon âme des prés invisibles, des bois tristes et vieux, des mers noires, des monts divins, des vents profonds, du ciel étoilé d'où tu vas, chère âme, et du silence obscur comme un remords, la nuit morne et la mort lamentable, la mort. Toutes mes visions s'évanouissent, toutes, jusqu'au jour où en hurlant j'ai marché par les routes. C'est fini. Son jardin que mon amour rêvait. Je ne reverrai pas la chambre d'où je vais, ni la vierge aux yeux bleus parfumés de cinam. Le terme est expiré. Tu vas mourir, mon âme. Oh mon cœur terrible et doux, cœur flamboyant, qui t'était gardé pur et chaste, prévoyant qu'il te faudrait verser tout ton rêve sur elle, cœur qu'emplissait la grande amour surnaturelle, à cette heure dernière où je te parle. Entends, oh mon cœur, à travers les hymnes éclatants, des orgues et les voix funèbres des harpistes, entends venir la mort, lamentable aux pieds tristes.